Prologue. Je chante de Pordic l'intéressant rivage, le connaissant sur place et dès mon premier âge, ayant souvent foulé ces si nombreux détours, dès longtemps j'en connais et c'est les alentours. Je sais aussi que là du poète la lyre, puis vibrer et peut même attirer à le lire, ce avec qui ces doux lieux ne sont point étrangers. Écho, redit méchant parmi tes creux rochers, tu n'es point la Parnasse ou l'Hélicon classique, mais qu'importe. Pourquoi dans ma grève armorique, un poète breton ne pourrait-il chanter? Sans nommer ces vieux mots, sans leur rien emprunter, nos rustiques valons, notre foi franche, honnête, m'inspireront bien mieux. Donc je me mets en fête, en fête chrétienne, et plus doux colorant les accents qui du cœur ici s'épancheront. Ange qui présidait au terrible élément, donnez force à ma voix et vigueur à mon chant, pour que, comme autrefois le Tasse ou bien le Dante, d'un doux miel enduisant quelques sonnes émouvantes, je puisse au fond des cœurs, grâce à ce liniment, faire naître et mourir quelques bons sentiments.